denggem katoy araraw ko napas nek dawat ko tulungan. Iti dayto nga oras iti agsapa ayaten nga gagayem ken kakabsat pagyamanan tayo launay ni Apo Dios iti dakkel nga ayat ken panarabay na nga dimteng tayo manen iti dayto may kapitungal daw tapno iti kasta ket celebraran tayo iti panamarsua ni Apo Dios ket kayat kayo nga kablawan iti nimbag nga agsapayo amin kakabsat ken kastamat nga happy Sabbath kada kayo amin. Iti daytoy nga gundaway ket itultuloy tayo nga adalen iti adal may papan iti nasantuan nga kasuratan iti tema iti Sabado. Ket adatayon iti may kasangapulo ket tallo nga iti paulo na daytoy ket tumutup a panaginana iti Sabado. Kasakbayan lang agpatpatuloy tayo kakabsat. Awisan kayo man iti tayo panagtamed iti panagkararag. Managayat ken manakabalin a Dios. Iti daytoy nga oras iti agsapa iti aldaw mo na santuan. Agyaman ken idayaw da kaapo iti agtultuloy nga panangaywan mo kada kami, panangidaldalan mo kada kami. Ken kang runana makipagragsak kami ken kaapo nga dimteng kami manen iti daytoy may kapito ngaldaw iti lawas tapno iti kasta ket agyaman daydayaw kami ken ka. Dawatan mi kadingarod nga itingkam panagbasa kadagiti nasantuan nga sasaom. Ket maddan kami iti pannakaawat Apo. Tila mabalin nga lukatam dagiti puso ken panpanunot mi. Uray pay kang runaan dagiti gagayem kakabsat nga agdengdengeg. Dito yapo iti dawat miken kang ipakpakaasi itinagan ni Apo may Jesus. Amen. Idi na palabas ngayon tayo panaginadal ayaten nga gagayem nga kakabsat ket nadal tayo no kasano nga nabaliwan iti urnos iti petsa saan nga iti urnos dagiti aldaw iti lawas ayaten nga kakabsat ket itata itultuloy tayo nga dalen daytoy tumutup a panaginana iti Sabado. Adda dagiti banbanag nga kasapulan tayo nga maamuan manipod iti nasantuan nga kasuratan no kasano tayo nga ngilinen iti aldaw a Sabado ayaten nga kakabsat. Iti Marcos chapter 2 verse 27. Idinto ani Kristo ket nangted iti Sabado iti tao iti panamarsua. Saan nga rod ang mabalin nga daytoy kat iwalin dagiti Kristiyano kakabsat. Tano iwalin ti aldaw a panaginana a may kapito nga aldaw, iwalwalin tayo mat iti namarswa ng aramid ken nang ted ito'y a tao. Wano nang ted iti tao. Ni Samuel, iti 1 Samuel chapter 2 verse 30, iti maudi nga paset na kunana, dagijay amang dayaw kanyak, dayawek to. Ket dagijay amang lais kanyak, maikaskasudan to. Iti umuna ayaten nga kakabsat ken gagayem nga suteho iti daytoy nga adal tayo. Ket kaano kadi iti panangrugi ken panagibos ti aldaw a Sabado. Adda iti urnos na ayaten nga kakabsat agsipud ta ni Apo Dios ket inaramid na daytoy inted na dayjay may kapitong aldaw wenno iti aldaw nga Sabado wenno aldaw nga panaginana
ket kaano iti panangrugina, ken kaano met iti panaggibus na. Daytoy nga panangsalimatmat iti aldaw nga may kapito wenno iti Sabado. No kitaan tayo iti Genesis chapter 1 verse 5, iti verse 8, 13, 14, 19, 23, ken 31, ket ditoy ibagbagana ayaten nga kabsat nga kalpasan nga ni Apo Dios ket nakita na dagiti inbagana nga naparsuwa ket kunana naadda iti malam ken tibigat. Mapaniknikan ditoy ati aldaw a pagsarsarunwan iti sipnget ken kastamet iti lawag. Mangrugi iti paset a sipnget ken aglepas ti paset a lawag wenno dayjay sumipnget kakabsat. Mangrugi iti tunggal aldaw iti lilenek ken agpatingga iti ililenek. Ti Sabado may kapitungal daw mangrugi iti ililenek ken agturpos iti ililenek. Data iti pangkitaan tayo ayaten nga kapsat. Nulumnek iti init iti malem. Ket ditoy nga agsinan wenno iparangnan dayjay sabali manen nga paset iti aldaw. Mangrugi iti ililenek ti init no ibatay tayo iti Marcos chapter 1 verse 32, ket no dadduma mapagsinukat tayo dayjay rabii wenno iti malam ken uray pay dayjay sumipnget ayaten nga kapsat nulumnek ti init rumabii iti Biblia. No iti Deuteronomio chapter 16 verse 6, 23 verse 11, ken uray pay kadagiti surat iti arari ket mabukel iti maysa nga aldaw iti 20 ket 4 nga oras nga dayta ket adda iti nasipnget ken nalawag isu dayjay ililenek wenno malem ken iti bigat. Ti lilenek ti init iti tanda nga inted ti Dios nga mamagsina kadagiti alaldaw. Isu nga iti panangrugi ken panaggibus ti aldaw a Sabado wenno iti maysa nga aldaw kakabsat saan laeng nga iti aldaw a Sabado mangrugi daytoy iti ililenek ti init ken kastamet dayjay agpatingga inton lumnek iti init. Tadaytoy nga rod iti inted ti Dios nga mamagsina kadagiti alaldaw. Iti may kadua, anya nga aldaw ti pakaramidan ti naysang sangayan a panagsagsagan at tapno mangilin ti Sabado. Ket aldaw idi ti panagsagsagana ket aglawag iti aldaw a panaginana. Dito ket masarakan tayo wenno mabasa tayo iti sinuratan ni Lucas chapter 23 verse 54 ken kastamet iti daan nga testamento kakabsat iti Exodus chapter 16 verses 22 ken 23. Tano awan ti dayjay nasapsapa nga panagsagsagana sa pasap asaan nga umiso ti panakasalimatmat tayo iti Sabado wenno iti aldaw a panaginana. Ipapay na ti panagsagsagana iti adado at tiyempo iti isesarek iti inana ti Espiritu ti bagi kabayatan ti Sabado niya po tayo ng Jesucristo. Iti may katlo kakabsat, anya ti masasaw may papan iti trabaho iti aldaw a Sabado. Iti Exodus chapter 20 verse 10, iti dayta nga aldaw di ka agtrabaho iti uray anya. Daytoy iti bagbagana iti nasantuan nga kasuratan, manipud pay iti punganay ayaten nga kakabsat. Dagiti maiparparit wenno saan nga rumbeng nga trabahuen iti aldaw nga panaginana, ket isuda dagiti trabaho a pagsapulan, ken uray anya nga aramid asaan a maitunos iti umiso a pannakasalimatmat dayta nga aldaw. Iti may kapat kakabsat ti Sabado agpay kadi iti natawan arag utayo
ken itinatawaan asa sasao tayo. Dito'y kadi kat agpaay kadi itinatawaan. Dagijay kabukbukudan tayong panagragragsak, panagkabukbukudan tayo a panagsasao kakabsat. No kitaan ta iti surat ni propeta nga Isaiah, iti 58:13 kan 14, ibaganak kada tayo iti kastoy. No ibawing mo tasakam iti aldaw a panaginana, iti panagaramid ti ragsak mo iti aldaw a nasantuan. Ket naganem ti aldaw a panaginana a maysa arag-o, ken nasantuan ni Jehuba a nadayag. Ket isunto ti dayawem, di ka aramiden dagiti daldalan mumetlaeng, di ka sapulen ti ragsak mumetlaeng, di ka sawen dagiti saum metlaeng, iti kasta agrag-u kanto ken Jehuba, ket pasakayen kanto kadagiti nangato a disut ti daga, ket taraunan kanto iti tawid ni Jacob nga amam, tain sao tingiwat ni Jehovah. No ibawing mo tasakam iti aldaw a panaginana, so adda dagiti banbanag nga ilatak na kada tayo ayaten nga gagayem, no kasano tayong makipagrag-u ken ni Apo Dios. Naganem ti aldaw a panaginana a maysa arag-u. Maysa arag-u iti aldaw a panaginana, nasantuan ni Jehuba a nadayag. Iti aldaw nga panaginana wenno iti aldaw nga panagnilin kakabsat, daytoy ket maysa kadagiti wagas tapno iti kasta ket makapagbalin tayo nga nasantuan akas ken ni Jehuba a nadayag. Ket isu iti dayawon tayo sanamot nga kayat nga sawen nga iti aldaw laeng iti Sabado iti intayo panang dayaw iti Dios no diket iti amin nga aldaw ken iti amin nga panagbiag tayo ngem adda iti maysa nga aldaw nga daytoy ket nangruna nga intayo panagtitipon kadagiti balay pagdaydayawan tapnon iti kasta ket makipagrag-u ken agdayaw tayo ken kuana kakabsat. Ibaga na pa'y kada tayo, di ka aramidan dagiti daldalan mo matlaeng. Anya dagiti daldalan tayo ayaten nga kapsat. Dagiti daldalan tayo kat dagiti banbanag nga saan nga may tutup nga ramidan iti aldaw nga panaginana. Dagiti panagtrabaho, uno anyaman dagiti natawan nga aramid tayo ayaten nga kakabsat. Di ka sawen dagiti sao metlaeng, dagiti sao tayo, nga kabukbukudan tayo nga sao. Ket no dagitoy ket aramidan tayo, iti kasta kunana agrag-u kanto ken ni Jehuba, ket pasakayen na kanto kadagiti nangato adisu iti daga, ken taraunan na kanto iti tawid ni Jacob nga amam, tain sao ni Jehuba. Mabalin nga ibagam gayem ken kapsat ko. Hantayumat nga nagtaod iti kapututan ni Jacob. Ya? Agsipod tano nagtaod tayo iti kapututan ni Jacob anyangay nga puli iti Israelita iti ayan tayo. Ditoy ayaten nga gagayem ken kapsat ibagana kada tayo nga uray pay iti muna nga tiyempo uray pay iti tiyempo ni Jacob ken uray pay itatta ayaten nga kapsat agsipud ta numaaddan tayo iti dakkel nga panakirelasyon iti Dios daytoy nga panagdayaw ket mabalinta nga aramidan kang runaan na patyenta nga ni Apo Dios isu iti namarsua iti langit ken iti daga. Iti may kalima, anya kadit ti sasawen ni Apo tayo may papan ti panaggatang ken panaglako kabayatan iti Sabado. Mabalin tayo aya iti mapan aglako, mabalin tayo aya iti mapan gumatang ayaten nga rabsat. Iti maysa nga pakasaritaan iti libro iti Nehemias ayaten nga kakabsat.
Dito'y ket iturong na kadatayo, iti paspasamak wano pakasaritaan nga ni Apo Dios ket wano daytoy nga kapadasan ket isu iti maysa kadagiti kapadasan nga nasalungasing dagiti anak ni Apo Dios kang runan na iti daan nga testamento kakabsat. No kita enta iti kapadasan wenno pakasaritaan iti libro ni Nehemias chapter 13 15 aging gana iti 31 ket mabasa ta ayaten nga gayem ken kabsat ko iti maysang banag may papan iti panaggatang agsipud ta kadigidi nga tiempo idin nga agsubsublida manen ijay Jerusalem ket adda manen iti mapan aglako takunana iti kastoy kadagidi nga aldaw iti verse 15 Nehemias chapter 13 verse 15 aging gana iti 21 kadagidi nga aldaw nakitak ijay Huda dagiti dadduma alalaki nga agbadbaddek kadagiti pagpespesan ket nga sawen uray pay kadagiti anak iti Israel ket iti aldaw nga panaginana addada ijay nga agbadbaddek kadagiti pagpespesan iti ubas iti aldaw a panaginana ken agyeg kadagiti pinungo ken ipaawit da kadagiti asno dagidi kastamet ti arak ubas ken higos ken amin akita dagiti awiten ngayon serekda iti Jerusalem iti aldaw a panaginana ket pinaneknekak ti may busur kadakwada iti aldaw a panaglakuda kadagiti makmakan idin nakisubangak kadagiti natakneng ti Huda ket kinunak kadakwada anya ang nagdakes a banag daytoy nga aramidyo ken bareng-barengen nyo ti aldaw a panaginana so ure pay kadagiti nga tiempo ket daytoy iti kapadasan da ni Nehemias kunana nakisubangak kadagiti anak natakneng ti Huda ket kinunak kadakwada anya ang nagdakes a banag daytoy nga aramidyo ken bareng-barengen nyo ti aldaw a panaginana. Saan aya kastoy tinaramid dagiti ammayo? Ket saan ayang inyeg ti Dios tayo amin daytoy adakes ti rabaw tayo ken iti daytoy nga ili nupay iiyeg yu pay ti pungtot iti rabaw ti Israel gapo iti panang bareng-bareng iti aldaw a panaginana. So ure pay kadagiti kapadasan da gagayem ken kakabsat aya ket daytoy iti maysa kadagiti banag no apay nga nadadael iti Jerusalem agsipud iti saandang panang salimetmet iti aldaw a panaginana daytoy ket panang bareng-bareng binareng-bareng da ayaten nga gagayem ken kakabsat ti aldaw a panaginana ket naramid nga idi adagiti ruangan ti Jerusalem nang rugida a masipngetan iti sakbay ti aldaw a panaginana inbilin ko a marekpan dagiti ruangan ket inbilin ko asaan a maluktan agingga iti kalpasan ti aldaw a panaginana ket dadduma kadagiti adipen ko insaad ko nga agaywan kadagiti ruangan tapno awan ti mayserek ken awan iti awiten iti aldaw a panaginana iti kasta dagidi agbanyaga ken naglaklako ti amin akita ti tagtagilako nagdagusda iti ruar ti Jerusalem iti maminsan wenno mamindua idin pinaneknekak ti may busur kadakwada ket kinunak kadakwada apayapay agdagus kayo iti ruar ti bakod no aramiden nyo manen ti kasta ikabil kunto dagiti imak
kada kayo nanipod iti daydi at tiyempo ken ti kalpasan na dida imayen iti aldaw a panaginana. So nga iti panagnegosyo ayaten nga kapsat panaglako ditoy ket ibagan na manipod iti daytoy nga pakasaritaan iti libro ni Nehemiah ayaten nga kakabsat daytoy nga kapadasan ken mabalin nga uray pay iti baro nga testamento iti tiyempo tayo ayaten nga kakabsat agsipod ta daytoy ket banag nga panang pabareng tayo iti aldaw a panaginana isut gapuna nga iti aldaw nga nasantuan ket no salimet-metan tayo daytoy agraman kada tayo kakabsat ket agbalin a nasantuan. Ti Sabado aldaw kadi iti panagigimong when aldaw iti panagigimong agsipod ti bagana kada tayo iti Leviticus chapter 23 verse 3 kadagiti nem nga aldaw agtrabaho kayo ngem ti may kapitong aldaw isu ti maysa nga inana tinadaeg a panaginana ti maysa a nasantuan a pakagimungan di kayto agtrabaho iti uray niya isu ti maysa nga aldaw a panaginana ken Jehovah iti suamin a pagnaedan nyo. Kaya't na nga ibaga kada tayo ayaten nga gagayem nga kakabsat nga daytoy nga pakagimungan ket mayaban nga agtitipon ken no maaramat tinasantuan nga Biblia itudtuduna dagiti gimong a narelihiyonan iti aldaw iti Sabado ni Apo tayo nga Jesucristo ket ugali na iti mapan iti sinaguga ken nagbasa daytoy ket masarakan ta gayem ken kabsat ko iti Lucas chapter 4 verse 16. May balakad kada tayo nga ditay baybayan ti panagigimong daytoy ket masarakan iti Hebreo chapter 10 verse 25. Kas iti kadawyan dagiti daduma. It napateg ayaten nga kapsat iti panagtitipon nga agdaydayaw kini Apo Dios. Iti daytang aldaw may kapitong aldaw ti Sabado isulaeng iti tiyempo tayo tapno iti kasta agtitipon dagiti ananak ni Apo Dios nga agdaydayaw ken kuana. Ken laglagipon tayo ayaten nga kakabsat nga manipod ililenek aging gana iti ililenek daytoy iti wagas iti panang salimet-met tayo iti aldaw a Sabado. Iti may kapito kakabsat anya kadi ti mabalin nga aramiden iti aldaw ti Sabado. Nya dagiti mabalin tayo nga aramiden. Gapuna may palubos kadagiti aldaw a panaginana ti panagaramid ti naimbag. Matthew chapter 12 verse 12. Iti aldaw a panaginana when iti Sabado no kitaan tayo iti pakasaritaan ni Apo Jesus inagasan ni Jesus ti tao a nagango ti imana. Lucas chapter 6 6 to 11. Anyapay iti aldaw a panaginana inagasan ni Jesus ti maysa nga tao nga bayat iti 38 nga tawtawen nga nagsakit. John chapter 5 1 to 9. Inpakita met ni Jesus adagiti araramid ti kaasi tapno mabang-aran dagiti agsagsagaba a parsuana isuda ti mayalubog iti pudno a panakangilin ti Sabado. Araramid a pangpauneg iti panagayat ken Kristo panang pasingked wenno pang pasingked iti mamati iti Dios dagiti umisong aramiden ti aldaw a Sabado. Isu nga iti agaramid iti nembag nga pakaydayawan ni Apo Dios ti aldaw a panaginana ket saan a may salungasing ayaten nga kakabsat nga kas iti ugali dagiti Hudyo ta iti aldaw nga panaginana adu dagiti tradisyon nga naikapet ngamin iti daytoy nga uray pay kadakwada ket isu iti mangpadagsen isu ngay may ni Apo Jesus ayaten nga kakabsat nga inparang na no kasano iti panagtulnog panagtungpal tayo
iti aldaw a panaginana ken kasano tayo nga salimatmatan. No kitaan tayo iti impadto ni propeta nga Isaiah, pamadakkelin na ken padayawan ni Kristo tilinteg. Diya Isaiah 42:21. Iti yaay iti Mesias, iparang na maawatan nga naimbag, ken padayawan ni Apo tayo nga Yesu Kristo iti linteg. Agsipud ta rinibo dagiti tradisyon nga inaramid dagiti Hudyo iti panagsabado. Kaduanda dagiti aramid laeng. Ti tao isuda ti mangpadagsen ti panagsabado. Inikat amin ni Kristo dagitoy anatawan at tradisyon tapnoy pulang na ti Sabado iti umisu a lugar na akas aldaw ti panagdaydayaw, aldaw a pananglaglagip ti Dios, aldaw ti panangaramid kadagiti imbag ti kaasi, maysa kadagiti reforma nga inaramid ni Apo Jesus ti reforma a panagsabado. San na binaliwan ti aldaw a panaginana wenno Sabado kakabsat ngem inikat na amin anatawan a tradisyon ngayon kapet dagiti Hudyo iti aldaw a Sabado. Benendisyonan ni Apo tayo nga Yesu Kristo wenno ni Apo Dios dagijay nga mangsalimatmet a sibibilag ken kuana ang ilinan na ti aldaw a panaginana ket dina ipagpabareng ken igawid na ti imana iti panagaramid na ti anyaman adakes. Isaiah 56 verse 2. So nga iti daytoy nga kapadasan, iti daytoy nga adal ayaten nga kapsat no sukimaten tayo nga nimbag dagiti adupay ken unag mangted kada tayo iti na nalawlawa nga panakaawat may puon iti aldaw iti Sabado. Dawaten tayo ayaten nga kakabsat iti nindaklan ken nilangitan nga panarabay ni Apo Dios nga datayo ket maawatan tayo nga nimbag iti aldaw a panaginana. No kasano tayo nga daydayawen ni Apo Dios ket ibagana kada tayo kakabsat. Ket ti daytoy nga gundaway awisen kayo iti intayo panagkararag. Managayat ken manakabalin a Dios. Agyaman kami ken kaapo nga iti aldaw nga nasantuan ket agtultuloy nga ipapay mo aging gana nga ni Apo mi Jesus ket umay. Tulungan na kami Apo nga mangsalimatmat no kasanumi nga salimatmatan iti aldaw nga nasantuan. Agyaman kami Apo ta iti daytoy nga aldaw iti panagbiag mi sanlaeng iti aldaw nga nasantuan iti nasantuan no di pay ket uray pay iti panagbiag mi agbalinmet nga nasantuan agsipod tasika o Dios ket nasantuan dagiti sasaom ngeng kami salimatmatan tulnogen ida ket isuda iti mangpasanto iti panagbiag mi babaen pay iti tulong iti nasantuan ni Espiritu. Agyaman kami nga dagitoy nga dawdawat mi Apo ket sumbata mi da ti pakpakasimi iti napateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Daytoy ayaten nga kakabsat iti naglapasan manen daytoy nga morning devotional tayo iti daytoy nga agsapa may papan iti agtultuloy nga panagadal tayo iti aldaw a panaginana no aldaw ti Sabado ket sapay ta ni Apo Dios bendisyonan na iti tunggal maysa kada tayo ket inakngarod pumakada ayaten nga kakabsat kadwa kiti master control ni Pastor Jefferson Miran. Nimbag nga Sabado tayo amin kakabsat.